I actifadu eich cyfrif taliadau gwledig Cymru ar-lein, bydd angen cod actifadu gwasanaeth arnoch chi. Efallai eich bod chi wedi ei dderbyn trwy'r post. Fel arall, gallwch wneud cais am un trwy ffonio ein desg gymorth ar dim 062 5054 yn ystod oriau swyddfa. Neu anfonwch neges e-bost at rpwonline wales.gsi.gov.uk. Ar ôl i chi dderbyn eich cod activadu, bydd angen y canlynol arnoch hefyd. Eich cyfurnod cwsmer, ek rn, rhif adnabod a chyfrinair porth y Llywodraeth. Bydd angen cyfrif porth y Llywodraeth arnoch i gofrestru ar gyfer taliadau gwledig Cymru ar-lein. Os nad oes gennych gyfrif eisoes, mae'n hawdd cofrestru. Cyfeiriad porth y Llywodraeth yw www.gateway.gov.uk Mae tri dewis ar gael wrth i chi gofrestru unigolyn, sefydliad neu asiant. Ar gymhellir bod busnes fferm yn cofrestru fel sefydliad, cliciwch ar y botwm cofrestru fel sefydliad. Yna cliciwch y botwm cofrestru. Mae angen i chi roi eich enw cyntaf a'ch cyfenw a dewis cyfrinair. Cliciwch y botwm cyflwyno Bydd eich rhif adnabod porth y Llywodraeth yn ymddangos ar y sgrin. Gnewch yn siŵr eich bod chi'n cyfnodi'r mynylion hyn, gan y bydd ei hangen arnoch bob tro rydych yn mewn gofnodi i taliadau gwledig Cymru ar-lein. Fe anfonir atoch drwy'r post hefyd. Cliciwch ar eich gwasanaethau a chroliwch i lawr y rhestr i taliadau gwledig Cymru ar-lein. Cliciwch ar y ddolen taliadau gwledig Cymru ar-lein bydd angen i chi nodi eich cyfeirnod cwsmer, cod post ar gyfer gohebiaeth a cod actifadu. Bydd porth y llywodraeth yn gwirio'ch manylion gyda taliadau gwledig Cymru. Gall hyn gymryd ychydig o eiliadau cyn cadarnhau eich cofrestriad. Rydych chi nawr wedi cofrestri gyda taliadau gwledig Cymru ar-lein, a bydd wedi i o dan eich gwasanaethau. Cliciwch ar y ddolen o dan eich gwasanaethau i fynd i taliadau gwledig Cymru ar-lein, Y tro cyntaf i chi fewn gofnodi ar taliadau gwledig Cymru ar-lein, bydd angen i chi ddarllen a derbyn y telerau ac amodau. Byddwch wedyn yn symud ymlaen i'r didalen dewisiadau ar-lein. Yma, byddwch yn penderfynu sut yr hoffech chi dderbyn eich hysbysiadau a'ch gohebiaeth yn y dyfodol. Gallwn anfon neges e-bost neu neges destun atoch chi i ddweud wrth eich fod dogfen neu lythyr newydd wedi cael ei echwanegu at eich cyfrif. Gallwn gysylltu â chi hefyd os oes gennym ymholiad ynglyn â chais. Bydd angen i chi roi cyfeiriad e-bost a, neu, rif ffôn symudol i ymuno ar gwasanaeth hwn. Yr ohebiaeth ddiwisiol yw sut yr hoffech chi dderbyn llythyrau o ddiwrnod lywodraeth Cymru. Gallwch ddewis cael y rhain ar-lein, trwy eich cyfrif taliadau gwreiddi Cymru ar-lein, neu, os oes yn well gennych, gallwn barhau i'w hanfon atoch drwy'r post. Rydych wedi gwneud eich dewisiadau rydych yn rhydd i bori taliadau gwledig Cymru ar-lein.